Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Deka Keluarga Tani. Selamat pagi teman-teman. Jadi pagi ini teman-teman, alhamdulillah kita diberikan kesehatan dan kita akan melanjutkan proses pembuatan rumah guguk. Ini tinggal lagi proses pemasangan atap, dinding dan juga perapian bagian lantai. Dan alhamdulillah sekarang rumah guguknya itu yang baru teman-teman, karena yang lama itu sering tidak ditempati, makanya kemarin sempat itu tidak ada atapnya karena guguknya itu sering nggak di sana teman. Dan kali ini saya buat rumah guguk dengan desain yang berbeda. Kita menggunakan lantai tanah, jadi supaya guguknya lebih nyaman dan juga posisinya tidak terlalu tinggi teman. Dan di sini saya pilih tanah yang agak tinggi supaya kalau hujan tanah di bagian dalam pondok guguk ini itu tetap kering. Oke, kalau gitu langsung saja kita berkegiatan, yaitu proses pemasangan bagian dinding dan juga atap teman-teman.
Oke teman, ini koyonya kita kasih makan di bewok, dan itu kita lagi bikin pondoknya teman. Mudah-mudahan cepat jadi dan cepat bisa tidur di sana.